Well inis tá mis go le leabhar léamh dar bhanam Gach Dath Faoin Spéir, agus tá leabhar seo Gach Dath Faoin Spéir ar fáil siarnáisce faoi lár ó fotafata.ie. Tá dain seo go háling, tá sé lán de gachanna éagsúla, tá gachan dá acu difriúil ó na chéile, ach nuair a chuirtar le chéiliad tá siad níos seise fós, nuair túr catha sa spéir. Nuair a hagan daoine ó gach taobh gon domhan le chéile, feiceann tú na dhaltaí éagsúla tá orthú, iad choáling le dhaltaí an túr catha. Breanaíonn daoine difriúil ó na chéile ar an taobh má, ach taobhaiste is mar chéile muid, is somaí dá difriúil atá ar chracan daoine. Cud ang tá cracan dorchain, cud elang tá cracan geal ang. Cud ang aidín ar gracan dorcha faoin gríon, cud elang aidín se dótsa. Ach pe dá tá tá cracan áling ang ar fad. Tá go leor cinealacha grúige an freisin, cud ang tá grúig chovarn. Tá dain atá rúig daoine eile. Tá daoine rua chomá an agus daoine bhfuil grúig ion orú, cud ang tá argud grúige catach. Cud elang tá sí tíirech. Fásad cud ang argud grúige an ada. Cud elang bíonn si gearang. Ach, is grúig áling ar fad, is cuma cin dáta ora. Tá ráthúil ag gachtainine, ach má tá bíonn súla daoine éagsúla an difriúil ó na chéile. Tá súla móra cringe ag cud ang, tá súla beag a cuila ag cud elang. Dá dain atá thúla rions daoine, dá gorum atá thúla daoine eile. Tá daoine eile an bhfuil súla glas acu. Caimid ar fad éadaí éagsúla. Cud ang caimid strauser agus tíléine, cud elang caimid sari, cud elang caimid burca. Cúineann argud éadaí tetsólaimid. Ach chomála sin, uaireantaí insin siad gon síl, céimeatain agus céasúin. Labhrann daoine éagsúla, sangachaí éagsúla. Tá béarla ag go leor daoine, tá gaeilge ag daoine eile. Daoine eile tá polingais acu, nó sínis, nó portingéilis, nó francíis. Tá daoine an atá ná cúpla teangalarts. Daoine eile ní lacu ach teanga amháin. Ach fiú má bhí míad ar cuairt, ar áit nach d'fhigimid teanga na líní an, tá sa gachtainine céir de sprí le meanga gádaí. Ichan daoine éagsúla, cinealacha éagsúla bia. Cud gan na daoine is mála pizza. Is fearr le daoine eile ríise iche. Prátaí agus feol a bhíonn ó chud gan na daoine, gan zínear agus daoine eile fós bearló curry glossary. Tá go leor cinealacha éagsúla bia an. Bíonn se go deas cineal nua bia a rial, fiú man bhfuil cleachta aingir. Tá gach túir cehad difriúil ó na chéile, ach tá na dhaltaí céanna in ngach ceann. A eice tú sa spéir, sníad dá buí, dá gorum, dá glas, dá dearug, dá áraiste agus dá codcartharm. Bíonn túir cetha le feiceáil sa spéir, nuair a bhíonn báisteach agus gríonán ag an am céanna. Tá gach duine difriúil ó na chéile, ach támuid ar fad cosla na chéile chomá. Bíonn ás oirinn ar fad uaireantaí, agus brón uaireantaí eile. Nuair a bhíonn ás oirinn, bí míid a gádaí. Uaireantaí nuair a bhí míid brónach, bí míid cuine. Má hitamíd bíonn pian oirinn. Má bhíonn bringlóid rána nó tromlaí oirinn, bíonn fatas oirinn. Nuair a aimid gráin ó dhuine éigean speisialta, airmid grá gon duine speisialta sin. Tá saoilech ang ar fad agus áit speisialta a airmid sa bháile an. Bíonn cuma an difriúil uaireantaí ar thailech amháin seachas saoilech eile. Ach má tá tugann ar muintir ar fad gráchain.
Banimid fad taingemh as am a chahabh lenar garde. Ag skipáil, ag gimach doálach nó ag gimmert pelle, is cuma cinát a bhfuil cúnaí ar ngán. Tá mud fad ag gur sprí agus a bheith lenar garde agus mud ag fásús. Is smáling fad léintí specialta a cheiliúra, léintí a thugan ar muintir agus ar garde le chéile. Is lá specialta a lá brethe, cur a gás. Lá specialta a lá nolig le haid cudsang. Lá mór a Hanukkah go dhaoine eile agus daoine eile fós is a Ramadan an ócáid mhór. Ach pe lá tá specialta chuing, tugann se mud hain agus ar muintir le chéile ar bhealach a dhéanann sonna sásta mud. Mar a dúirmar, tá daoine ar nús túir cethe, tá craccan agan ar fad agus grúig agus súla. Caithmid ar fad éadaí, úsáidimid ar fad teanga chun láirtlan na chéile. Ihmid ar fad bia, na a bhímid gortaithe bímid brónach. Na a bhímid sonna sásta bímid a gádaí. Na a bhímid óg bímid ag smuoine ar an am a maimid fásta suas. Na a bhímid sean bímid smuoine ar an nuair a bhímar óg. Ar bhealach támud an difriúil na chéile, ar bhealach eile is mar a chéile mud, ach nach mar sin is fearra. Cad a cheapan sib se? Ar bháilíb si am a chorach na beo mar a chéile. Cheapan hain gur maithan ruda an éagsúlacht.